Kwezi watukufu, wazalendo, wana wahe Komori, mdjihundrao harumwa ze tsanatsa za shidunia, ndo urenga kheri, baraka, unono, afya, mrimle, Mngu yandze ike rasi ranyi, ngasi wanono, ka Mnyezi Mngu apvendze. Usiku wa lelo, tsimbeliani makuswada ndraru, pvoko haina ndzima, nge itamaniwo itrende indjiye, he namna uyo ilo na trende rende. Sha, lazima hu, ika tsindji harumwa bangwe, hama dalinu, nangaliwano ulemengu wa kidunia, nipvehe ze ntosa, ne ze shukra za shibinadamu. Kwezi Fahamatu Rais, Azali Othman Bwana Heri, hontsini mwa wo mvuli wa mdzadze Bibi Ambar, kwezi mwandzishi jimla wahe sirikali, mtukufu Nour El Fath, kwezi waziri wahe lebwakanga, mtukufu Abdourazak, ridine ndjezi ziye ze kwezi, waziri wahe ledima, no ulozi na utsungadji zinyama, na swanaa, Docteur Daniel Bandar. Warumishi wa daula, mlio hondani, no pvondze, ngamumbushiriyoni usiku wema wa kheri. Hunu Komori, ngasina saa 4 na dakika 43, yapvo waliyo Ulaya Farantsa, yo saa 2 na dakika 43. Ze makuswada zahangu za lelo, wa Komori, zikantsi he namna inu. E mada ya mwando, ngamlamuo wa Komori wontsi pia, walio hondani, no walio pvondze, niwajulize he namna baadhwi ya wana wa Komori wazinao sheyara, wandzo wadje watriye balbala na msadjadja harumwa yentsi, ha wakati ikao ngwadjitanabahi wabaki harumwa ze kuse zahawo iho Ulaya, wapuse wandru, wadje wende fidiya, esa ngwadjo wenda fidiya, esa kwana ushinda watriye mkono harumwa yentsi. Apvo wakati uwo, wadje wadjuhe, wambe ngamwonao zidjiriwo, nanyi mzipangao tsena, lazima hu, ngaridjo ndo mvumbuwani. E mada ya pvili, ngapvo wandru warishangazao bo wa Komori. Bahari lelo, ngwapvayao makoti. Mndru yatsirishangaze. Si ngaridjifahari na mapveza triko zahatru. Ngaridjo tsatsauwa harumwa le suala lilo. E mada ya raru, neshelezize e mwanama, mwandzishi jimla wahe sirikali, mtukufu Nour El Fath, Mnyezi Mungu yamweusize, yamtaze, nele fitina dziro lipangwao hondani, landzo lidje limtriye harumwa balbala na mashaka, sha Mnyezi Mungu ngudjo mtazana. Yapvo ngamwendo harumwa ye mada ya mwando. Ye mada hangu ya mwando, wadjusula idjundu, Ulaya Farantsa, ngarishangaziwao harumwa ze mbawa za matangazo, zahe le bundjiliyo landzo lifanyiwa ye mfumbili, ha baadhwi ya wandru, hari warumia mali zindji, zanikiwa wandru, watsodjuwa zenenda pvapvi, lelo ndo wadjusa Mze Ashrafi, hari yatrende, bo Mze Ashrafi, tawende zaho, amrudi nuredjezize, tawende zaho, halafu rudi nuhambie bo Fahari, rimwambie anukaye mikontsi yahanyu. Mdjofanya yontsi pia. Sha ngasina wandru wahatru. Na Mngu nawadjaze kheri. Woko, ngwarambiyao, haina mwambao. Ngarwaferesheyao. Mfanye le mundjiliyo, mhadisi namna za mapesa, mwereye mndru hunu, bahari ye mndru uwo, ngurongoa harumwa ze mbawa za shiduniya, ngudjambizo, ngutsuza wandru adabu. Katsure nomba mrongozi tsoka yontsi, mtwaliya, mumbesheye 3000 euros, yadje yakentsi, hari yadjulizwa Komori, wende hawindji harumwa le mundjiliyo, ba mze Ashrafi, we mndru solidaire wa hindri. Solidaire wa udjaritsashi msadjadja. Yasise damu harumwa entsi. Ba Fahari, hatwa mapesa mendji. Hanika wandru, wende warenge zombo, wadje watie msadjadja harumwa entsi, kazidjakiri. Halafu wafanye complot ya ukenda djuse mze Ashrafi. Ba bo se wa Komori wadjo amini. Ya Rabbi. Wananyasi walio Ulaya, wasa wamwonesani ukaya, wamrambwani bo Fahardini, ndawe na she ikao shaho. Mwone dalilu juzi. Wo Place République. Wanadamu watsanu. Wadzadze hatru wararu, na wazee watru waili, wende wahimi yapvo, ha utsotowa msasa, ndrongoo kwatsu wa Komori kwatsudjuwa pvala wamba ndrongoo hindri. Yesa waelewa ukaya, ye pvanu hena wakati. Mbada ule unafiki inu, iliyo Ulaya, yatrendwa ni Fahardini na Barufu. No wanyawe. Wadjo angalia hurukana kwatsina mapesa. Ndo tsopanga mpango, watsodo hamwa ze harami zahatru. Bahari kadja katsi, hatre karavati. Hamba habwa ledji ya rungu na mnadzao. Ya mwa Komori wadjo baka, haraka rende, harumwa le mundjiliyo. Bo mze Ashra, lwabweni zao, nga uka pvapvo. Ba ngapvo zadjo hukiri, ngapvo zadjo hukiri, eka uzidungu, ndo ufikiriya, o mujtamaa wahe ahali yaho, rohumeni rohusheni, mwishilizane ha namna usabuzi. Sha utsidje utrendeziwa, hari mpange namna usisa nkodo, harumwa entsi. Halafu mdje mwambe kana, hari pvala Désiré, shila hindru, ngamudi mwatwali mwereye, 3000 euros, yadjuhe yambe ukana, wandru no wadjuhe hata sali idjaye. Enga fikiri shila hindri. Yeo lando, shila hindri, bo Komori. Yapvo nimwambiyani. Ya uka lazima hu, kamna udjuwa upanga nkodo. Mwandze dje msise harumwa entsi, ba ngamtanabahiwu, hwenda. Muhundre namna za uyeshi. Mdo unamba harumwa hina nafasi. Halafu mritumie nkodo harumwa entsi. Pvanu inu ngiyo na wapvirilizi. Pvanu inu ngiyo na wapvirilizi. Ngena mwangalie upeo wa madau. Ya ukaya, hari watowa mapesa, wafanya madjilisi, yakatsi harumwa réseau watsula nao ze nguo, waroha malideri hunu, waboma opoza, wende Ulaya, wawanika mapesa hari djo sise msadjadja, kwatsudje mapesa yo yendenda, hapvaha wavulangi. Wavulangi, watsula nao ze nguo, longo tsongo isho wana washo wamba hari pvalo daula haki, wahimi baina yao hawao, wasafihila nao, leo mwishiya, oho wanaume wa bahari dao, ye mtrumwa Mngu wangu, wadzadze hatru, walio Ulaya, ni wababa hatru, neze famiyi za hatru, lazima hurudje wanu dje ruwambiye. Na Mngu namdjaze kheri. Mngu namdjaze heri, hauya wadjaze heri wananyasi, walio ho bohoni hunu. Waishiyao ze fikira mbi, zipvo, na pvanu bo Komori. Na mwishe bani tsuliona ukaya, pvala daula, daula, daula. Fahardini, ngedjuma undjari mwa ze ahali zahatru, yazisafiye namna ndzao. Wende waketsi, watowe mapesa wanike wandru dahule mizinga, wadje wasise dza harumwa entsi, sha pvo izo zehambwa, yapvo lilo baya. Na pvo mwisha Barufu nele tegwe laye. Hata waronisa mizinga wakautsadja wasise dza harumwa entsi. Sha pvo izo ye daula wezamba, yapvo izo zikatsi baya. Bahi, rihwambiya, Na pvo ngaruhambia hamastehi. Mze watru mze Ashraf. Tawa. Tsidje urengwa uzinisiwa dja kirihiri. Bahari ngapvo wandru watru amali. Wadje wasedza harumwa entsi. Mngu kadja wanika ikibala, sha wazingare mbondzi mpaka wasisidza harumwa entsi. Mnyezi Mngu nawarumile dzaha wowo. Wadjo urifikiria namna usisadza harumwa entsi, Mnyezi Mngu nawarehe dzaha wowo. Nawarehe dzaha wowo. Ngamwendo harumwa madabili. Iyo ngamdjiyo nipare mwanama, mwandzishi jimla wa sirikali, nimwambiye, harumwa uwoni wema Mnyezi Mngu yampao, harumwa le dzitso djema Mnyezi Mngu yamnikalo, sha ngamtamani makati yanu yarumiye namna ya dzitso djema ha uradji, yesa baadhwi la fitina lisa litilwa, litilwa ngalizungulao he namna inu. Na pvo wandru wakubwa Komori, ramba ripvama iyo ndzima. Pvandila kukula odjo amba wandru wene fitina. Raili mi mwanashama, tsina udjuwa ubuliya ze ngama mzitsibao. Zidje maudu zizingamanye, ye mwandzishi jimla wahe sirikali, ha wakati ikao ngwandzo entsi inu. Nyi mwahundra bahati mlio karibu naye. Ze bari ni mtoto ufanya hazi ya usabuzi. Sha ngapvo hata wandru wamba ukaya, pvala wa mdungu wahundre mba hindru wale, sha pvala kwatsumwandza usabuzi. Ye izo mimi ngamdjo uzishiya, keka ndja namwambiya pvanu. Tsidjau. Bahi mwanama Nour El Fath. Ngamhambe uka wo ubani wa fitina, uremao harumwa ze kulwari. Karibu, no wandru wa uzingiza. Hata walio hule leo maskini. Wadjihada yao se kwatsurada, sha ngamwamini ukana he roho ndjema yao. Mnyezi Mngu ngutsudjo ndo wapvenuwa, ha mdzima mdzima. Ha mdzima mdzima. Esa rimwambiyani ba Komori uka, yanu mazaharifu. Eba lelo, wa ulo harumwa idara. Haule wahundra bahati, ulo dhwamana, urumisha harumwa daula. Sha ngawe na fikira watiti, ya uka ngo amini udjo kahudja, sha kutsu amini yo ulio hufai. Wo uhatwarifu ba Komori. Wo uhatwarifu ba Komori. Yapvo sisi, rimwambiyani, ngaridjo mwambiyani. Ye ma jeunes défenseurs, pvanu sisi ma défenseurs wahanyu piya nyi daula. Karidja rumwani mdru tsoka yontsi. Karitsina waziri, karitsina directeur, nyontsi piya sisi ne ma défenseurs wahanyu. Yapvo pvwadjuka pvira mafitsi, karina udja rudo pvapvuwa. Yesa sisi ne reme wao. Lazima ridje nombe ukana mshandje ye système iyo. Mtsidje mkatsi baina hanyu wanyu, mdjitria fitina, la utsaha mdjimanise. Ele no mwahundra bahati waone mwananyaho. Mwambe za sabuzi, zidjo humfai, zihufai. Sha mpaka utsodjuse matso, uvuze mdjali, umanise mwananyaho, utsimbe mwananyaho ngama. Zidje zizungulie maude mwananyaho woni henayi, tsi haki. Tsi haki ngasina rimwambiyaoni. Tsi djau. Iyo nde mana rishemezao, rimwambiyao. Ye mwandzishi jimla wa sirikali, Mngu yahupve uwoni wema, djumwa wo uwoni ulo nuwo. Sha wasa wafanyiha mna kla, wafanyiha mna ikao, ya wandru ulo na mayo ndzima, sha ngwapangao namna za fitina, zahe mivushe, isa yaniso riheleya. Isa yaniso re, na pvuka karidja mvumbwa nyinyi. Karitsumrani. Karitsumrani. Sha pvo nyinyi rimba usoni, rimwambiyeni, ye namna inu. Mdje mdjuwe ukana, hewe. Pvanu si ma défenseurs, ipvanu sisi rihimi ridéfendre ye daula kamili ne ntsi. Ha namna ya mdungano na usabuzi na mwishiliano. Yapvo mwanama Nour El Fath, ngamridini hula mwe kwezi, mwandzishi jimla ya sirikali. Trende, wo uwoni wa akili Mngu yahupva, ubuwe ha uradji ufanya hazi zetsu zinu, ha namna rwesa, pvwapangwa fitina ndziro. Halafu le fitina lilo tsena. Baadhwi ya wandru walio manga, wapangao namna, wadjase msadjadja harumwa entsi, na baadhwi ya wandru walio karibu, wapvaharira le fitina lilo, ha utaraba harezi djao sha tsina zinu, ziwafayo, tsi djao. Tsidjao wa Komori. Tsidjao. Ngamwendo harumwa ye mada ya mwiso. Ngamwishiyo wandru warishangazao, bahari wapvayao makoti, watriya karavati. Izo kazitsuristahamu hata. Nasi ngarishukuriyao o masikini Mnyezi Mngu yarinika, ba karidjaenda hata rahundra daraja, rafanya ndrongoo zitsofanyiwa. Zadjo dja lelo ratanabahiwa na ndrongoo, pvoko karina usubuti ridjifahari. Sha hapvasa, mndru udjo subuti yambe uka ngamdjifahari. Yeso masikini wahangu. Nadjuwa na mbaba hangu na mdzadze hangu ma masikini. Sha ndjafanya ndrongoo zidjo watsoza adabu harumwa yentsi. Ndjashekeze mwananya fulani yakaupvaya. Ye wewe, washekeze mwananya fulani ho mdjini yakaupvaya. Yakana mnafasi. Ngonasibiwa na twabiya hindri? Dje lelo djo udo rishangaza sisi. Bahari ngaripvao tiriko na mazati. Hariko toka karavati. Triya. Isho nde shahunasa. Shatsongeza hata hapvasa. Utsudjuka uparo subuti wadjifahari na mba ndrongoo za kibinadamu. Yesa, hukuma ndziro, ziukele ntsi za duniani hata ha Mnyezi Mungu. Yapvo ngaridjifahariwo, ho wana tiriko wahatru ripvayao. Tsena ngaridjifahariwo. Na izo, rikauziona, sha ya akili na hikima Mngu yarinika, rikaelewa uka ritsipvatse omwaha twaibu. Ritsipvweze famiyi zahatru sheo. Lelo pvo ritsona, ritsiwanidi mwana wa wandru ulona, yadjo sababisha nafanya nayi. Ye wewe waka utsaha upvaye, dje mwananya fulani ho mdjini. Waka utsaha udjikaze, dje mwananya fulani ho mdjini. Wadwaza ke mwananya fulani, wola mbabahe hamnika unafasi. Hakana, ngena. Wewe, mbabaho, la ya Rabbi. Ye masikini djo harizaya. Sha uka utsaha udjidudisa ni mwananya fulani. Ehe. Ngawo hindri? Ngawo hindri? Ngonasabiwa na twabiya hindri? Pvoko kula uparo subuti. Pvanu hata pvala. Usubuti udji, uhane. Hena mna rwako uhana. Heshe ntrendwa idziro nasabiwa onisho. Mtsido rishangaza sina rimwambiao. Ba ngaridjifahariwo, no masikini Mnyezi Mngu yaripva. Hata wakati djo renda matajiri. Karitsuwanidi mwananya fulani ulona unafasi. Ngarombo dua Mnyezi Mngu yarinike unafasi. Hetsamba mwili yahatru. Lelo ngaridjo djifahari. Sisi ma jeunes défenseurs. Harumwa ye tabu yahatru. Ngaridjo usubuti ridjifahari. Ridjiremie koti. Nami ngamwaferesheyo. Ho masikini wahatru. Kapvatsi mdzima mengoni mwa wandru ulo pvala. Yatsudjo subuti yadjifahari, ha unafasi, ha uradji ho mdjini, ha ubenufu, ke katrilwa utshafu. Wewe, subhanallah. Namna ndziro, wo kwetsu kaubidi. E namna dja, wadjenga wandru pvanu da, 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 da. Wandru ngwafanyilwa imani, sha pvanu tsu kaubidi ke, ize hukuma, zatolewa wandru hama nda wawo. Wamba upvulwe zitswa, wo Mnyezi Mngu nde hamba. Wandru wanasabiwa na zitrendwa zidziro, hama nda izo, Mnyezi Mngu hamba upvulwe zitswa. Watsopvulwa zitswa. Sisi, ngaridjifahariwo. Na thumma ngaridjifahariwo. Yesa maudu ka Mnyezi Mngu, haritamani hale hale iyo, sha ngaridjo hundra wana, warirehemu. Ngamdjo udjuwa mdje mdje mwambe, haina mdjo kandza mwambe. Sha ngarimwambe ukana, yeka mndru hambilwa, ngunasabishwa na mbaba mrongozi. Yashinda nawo, mndru shinda na hema kalima, nde Kur'ani ya Mnyezi Mngu. Mndru kadja yaheya, yarudiya bwale dja fedhehi wandru. Mndru shinda na he Kur'ani ya Mnyezi Mngu. Ba Mnyezi Mngu nde mwendza djawabu. Mtsidje mdo rishangaza, na mvaye costume hata mbili ndraru. Kazitsuritahamu. Na thumma kazitsuritahamu. Yeziritiao hamu, sisi, ndapvo kana, mdjini ka unafasi. Ngamwamba hena mwandzo mwambe. Na yapvo mtrende mdjidungu, ha twabiya ndziro. Ndje mdambe ukana, pvanu nganyi wandru, nganyi wandru waume, ngamtsaho mkorishe wandru, hena yapvo mlo hindri. Henga nyina twabiya hindri. Kamratsi, pvanu ba Komori, pvanu tsi karidjadja pvanu dje rudungana na sina wandru. Yese amani no usalama, wo ndo randzao, harumwa yentsi. Sheza ritiya nudiya, judi, Ndo wandru wandjiao pvanu, wafedhehi wandru, wamba ngwawanao na mwendo mwi. Na pvo ze analyse zahao, ze résultats zahao pvo zaroha, itsoka mbi watsopvulwe zitswa, wa Mnyezi Mngu nde hamba, haina mndru konasibiwa na kaumu ndziro, kwadja hana mna za ndrongo mbili ndraru. Yese kaumu iyo, Mnyezi Mngu hakause arudhwi. Ho usiu yakanuwo, hakause arudhwi. Wala hakauswa zinyama, wala hakauswa djau, wala hakauswa djau, hakause arudhwi. Yapvo, mndatsirishangazi. Tsena karitsina hata mba uvu, ngaridjifahari no umasikini wahatru, hata wakati Mnyezi Mngu yadjo rihaulia. Wanama wandzani, ye mada mtipvi nakanizo, ndizo basi. Ndo mpango wapangwa ni baadhwi ya wandru walio Ulaya. Wandzo wadje, watie msadjadja harumwa yentsi. Watie nkodo harumwa yentsi. Watsandzo watsangise ze famiyi zahatru watowe mapesa, wende wahu warenge ma mercenaires, wadje warifume. Sha apvo izo kasuhamba, rezamba ngasi nkodo. Pvanu ri wano pvanu, Barufu na Fahari na wao, watsuka wende warenge zombo wanike wandru, wadje warifume si wanantsi. Sha apvo izo rezamba, ngarambo pvala hali pvala karitsina haki. Ha? Mwono juzi, mwono juzi. Ngapvo mnaidjana shababi, défenseur harumwa yentsi. Hamba ngena arme. Ndrabo kweli. Esa wali mndru djo hamba ndrabo. Sha riwono mndru woko, maudu hari wandzo wake dhwamana, hadjo haka wende hashtaki. Yaka wende hashtaki, ha namna hindri. Yahumenasewa. Yeze ndrongo watunda, ndazipvi hata waparisa, ya uka kweli ngena, waka wende washtaki. Androngo pvoko, mndru welo kaya, ya Rabbi. Woyi hamba, ya utundu, ya izo kweli, ya izo ndrabo, ya uka wende washtaki bayindri. Yahumenasewa. Kudja hundra menace. Kadja menace mndru. D'ailleurs, ahundru furswa, hadja kafanya détail, wandru waelewe fasiri ya arme. Yenyi nyi bo Razida, mtswenda mrenge mapesa, mtsangisa, mdje mtre msadjadja harumwa yentsi, wandru wafumwa wafe, ba ngamtsaho yezi. Sha motru wadjikaza ndrabo, hesa zila ndrabo. Hudjuwa nde, hari ngondo washitaki. Ngondo washitaki ndo. Yahumenase ndo. Ye preuve loni yoka, zila hamba kweli ndazi. Kutswangala ko mndru kutsongona, mnanyile mtiti, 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 harugwi matiti ya motro, ulolo mpufe. Ha? Waliso petit pufe, ya Rabbi. Wao wandru wandzo warihafilishe Makomori. Hata kwatsina ndrongo wazamba wapvasa. Wala hamba ngena arme, wala hamba ngena arme. Izo ni ze ndrongo pia hapvasa, wao wazambao. Wandru watanabari maudu ya kimadhwamana. Ha? Ye preuve mwaka udjipermettre, mketsi harumwa la tabu, mwende mwafanye, mdjuwe ni maopposants mwafanye convocation. Mwisha mndru harongowa, ye mtundu ndapva, ye izo mwaparisa ndazi, zaka mnikani mvu mwende mwashitaki, ndazi. Ye kweli, ye ndrabo. Kamratsi. Ndje mrihafilishe hata, na apvo. Ze analyse zahanyu keze résultats ziroha. Mndru kutsongona wandru ku, wapvuziziwa lelo maudu, ne faliki kwatsina hata wakati udzima, wadjuka ukana mafaliki pvanu. Hata mpaka ndapvo, na yenshi, no yenshi otsi pia wana wa Komori, tasi djema la khairi, mwana mabolero, ngamubushiro bahati ndjema na mkayo.